ХӀара дешнаш лимонаш лерина ду бакъ дуьнен дӀавахана волчу хӀусамден. Ма тамашийна хан-зама дӀайоьду-кх хьо. Цкъа дегнаш доггах а дийла а деш, хаза денош дохош. Ткъа цхьацца долу денош цу дегнашка бохку эшам схьакховдош. Кийрахь долу ша дегнаш декъа а лой. Ткъа хӀумма а ца хилинчу санна, хиллинчул йирзина йолчу санна, кху дуьненахь дӀалела а веш, ма ирчарийца хан-зама йоху-кх. Дика хӀусамда, хьо дӀакхелхина ма ца лало сан даге. Дала гечдойла хьуна, Дала декъал войла хьо. Ма чӀогӀа дика адам дара-кх хьо. Хьоьх лаьцна дийца со йоьлча хан тоьар йоцуш. Сийлахь волу АллахӀ Дела кхелхина хӀусамда декъалвина тӀеэцалахь. Сан даг тӀедоьссина долу вон лолахь ахь собар, я АллахӀ Дела. Цу сийлахь волчу АллахӀ Дала нуьре ялсаманехь веза хьаша войла хьо.